Tiprasani khorang khna de. Khna de, khna de. Thansani khorang khna de. Khna de, khna de. Khna de. Chobani khorang khna de. Khna de, khna de. Tiprasani birmani khorang khna de. Khna de, khna de. Thansani khorang khna de. Khna de, khna de. Chobani khorang khna de. Khna de, khna de. Kami kami sai tongkha. Tipra Motha phai tongkha. Bura burjok sai tongkha. Tipra Motha phai tongkha. Are sikla sikli sai tongkha. Tipra Motha phai tongkha. Are para para sai tongkha. Tipra Motha phai tongkha. Are Jolaiya o sai tongkha. Tipra Motha phai tongkha. Are Chandidasa sai tongkha. Tipra Motha phai tongkha. Chandidasa sai tongkha. Tipra Motha phai tongkha. Tipra Motha phai tongkha. Are Chandidasa sai tongkha. Tipra Motha phai tongkha. Are sikla sikli sai tongkha. Tipra Motha phai tongkha. Are Chandidas ni borok sai tongkha. Tipra Motha phai tongkha. Are Chandidasa sai tongkha. Tipra Motha phai tongkha. Are Narendra Modi sai tongkha. Tipra Motha phai tongkha. CPM bo sai tongkha. Tipra Motha phai tongkha. Are Chandidas ni borok sai tongkha. Tipra Motha phai tongkha. Tipra Motha dorkar. Tipra Motha dorkar. Tipra Motha dorkar. Slip tanno doi. Tipra Motha sorkar. Tipra Motha dorkar. Tipra Motha dorkar. Tipra Motha dorkar. Slip tanno doi. Tipra Motha sorkar. Hambai, chini takhuk media songno, chwng tini Joliya BC, 43 Korbukni Joliya BC, Sor Bikas Para, chwng door to door campaign khai tonglaio, YTF, TWF, Tipra Motha jotono milogwi. Chini phai sok paijak chini 43 Korbukni no 2018 ni chini MLA babu chini sir Purbo Mohan Tripura sok paijak. Tai kwbangma leaders rok chini Tipra Mothani warriors rok sok pai baijak. Chwng tini door to door campaign khailai tongo. Chwng taibo khai tong, khainai. Chini tai koyekta para tongkho. Chwng tini salsa jora tei sal thangya changno chwng door to door khailai tongnai. Tamni hinkhe chini Greater Tipraland no chwng kami kami chwng piri tongo, tai pirna nango. Chwng chini bubagra je dagimung, je bubagrani naharmung Greater Tipraland. O Greater Tipraland no chwng joto awaimung khai tongo. Aboni bagwi joto chini Tiprasarok phaidi, norokbo chwngno logi ri phaidi, o thansani mario, o Greater Tipraland ni kok pirthani o norokbo chwngno logi ri phaidi hinwi jotono ang koijao. Tai joto phai manjak phainai oro chini warriors rokno bo paiphlaiya hambai. Tini borok nokni samung humung khibiwi tini chini bubagrani kokno pirnani tai Greater Tipraland ni kokno pirnani bagwi logi ri phaimani bagwi joto ani bukhuk songrokno tai chini Tipra Mothani warriors rokno jotono paiphlaiya hambai ma.